«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Замечание. Иҫкәртмә. Вынести замечание. Иҫкәртмә яһау. Вынести замечание. Иҫкәртмә яһау. Депутаты Совета Ишимбайского района вынесли замечание Азамату Абдрахманову за нарушение этики госслужащего. Ишембай районы советы депутаттары Азамат Абдрахмановҡа дәүләт хеҙмәткәрҙәре этикаһын боҙғаны өсөн иҫкәртмә яһаны. Депутаты Совета Ишимбайского района вынесли замечание Азамату Абдрахманову за нарушение этики госслужащего. Ишембай районы советы депутаттары Азамат Абдрахмановҡа дәүләт хеҙмәткәрҙәре этикаһын боҙғаны өсөн иҫкәртмә яһаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».